Kuigi Eesti meeste tervis näitab järjest paranemise märke, elavad meie mehed naistest 7-8 eluaastat vähem. Põhilised haigused, mis meie mehi kimbutavad, on südame- ja veresoonkonna haigused. Kui kokkuvõttes esineb neid meestel ja naistel võrdselt, siis meestel ilmnevad südame-veresoonkonna haigused rohkem just noorema seas. Kuni 50 eluaastani on meestel tunduvalt rohkem myokardi infarkti. Naistel on see ainult üksik juhtudel ja siis ka need on tavaliselt suitsetavad naised. Ja meestel on tunduvalt rohkem riskitegurid ühelt poolt, nende tervise käitumine on viletsam, nende tervise teadlikkus on viletsam, kuigi see on paranenud viimastel aastatel, aga see erinevus on ikkagi päris oluline. Südame veresoonkonna haigused on Eestis ka number üks surmapõhjuseks. Põhilised on ajuinsult ja südamelihase infarkt, mis ka suremus põhjustavad. Samas on üldine olukord siiski viimasel ajal oluliselt paranenud. Kui me vaatame suremuse numbreid kuni 65 aastastel, mis on maailmas selline kõige objektiivsem ja kõige tundlikum näitaja, siis on see langenud õnneks nii meestel kui naistel ja kõige kõrgem oli see Eestis 1994 ja sellest ajast nüüd, kui vaadata, meil on surmaregistrist väga kenasti see välja võetud, siis 70% on langenud see nii meestel kui naistel. Kui Eestis on 15% paaridest hädas viljatusega, siis umbes pooltel juhtudel on probleem just mehes. Suures osas on ka siin ebatervisliku elustiili tagajärgi näha. Viljatus põhjustavad ka teatud haigused. Kõige väiksem osa umbes 25%-l on aga mängida geneetikal. On erinevased geneetilised haigused, mis võivad tekitada olukorra, kus mehe keha ei toimigi nii, et seal on võimalik neid seemnerakke toota. Ja sellisel juhul on siis abiks tõesti kehaväline viljastamine ja hoopiski doono seemnerakkude kasutamine. Kui me mõnedel juhtudel suudame erinevate ka ravimitega aidata, siis muidugi on õnn nii-öelda kahepoolne, et on arst õnnelik ja kindlasti ka see paar õnnelik. Mehed on riskialtimad, suitsetavad rohkem, tarbivad rohkem alkoholi, esineb ka kaaluprobleeme. Need on peamised põhjused, miks on meestel rohkem tervisehädasid. Eesti mehed kardavad ka arsti juures käia, kuigi siin on asi paranenud, ütleb perearst Eero Sinilind. See on selline võib-olla ühiskondlik suhtumine, et mees peab olema tugev, ta ei tohi kaevata, ta ei tohi rääkida kurbadest asjadest ja rasketest tervisehädadest, nii et mees ikkagi kardab tulla arsti juurde, kardab, et äkki tal ongi midagi tervisega viga. Südame veresoonkonna haigused on 80% ennetatavad, 50% on meie enda kätes. Ikka regulaarne liikumine, tervislik toitumine, mitte suitsetamine ja piisav uni on need, mida igaüks ise oma tervise jaoks teha saab.